Hello Donmari and Kardom. Namaskar. Lapulo. Sigo sana berta chala nang tumbang. Nelige lapulo mission lang. Impen arjiting lo je tolong le. Impen penang monitum narjulo. Potsi video selam le dat ma potsi video upload le dat ma pu. Ne alam the bangke la puelo je kapre ge ve. Mai là cái edit upload cái long le pen cái edit upload cái long le pen cái phone ta hem karen ave det mai di si phone ta cái charge dim ta về thì tim thì video ka bunai bang long lock po but là cái edit hot bang battery lom ngoi de ti sin ke la pulo la son hop tai roi ni dam bom mat thì cái select bomb ya la di amat selam ni dela mate a video ka record tang bang ke dokoglo bon sita me edit pen ka upload bang ke delo last a video lage netum ko kadam posi college classmate pen ko kadam posi selam a son thot sini ke do ujar hai amat so video bang ke neli mane ke post pen delete fit athema copyright so that vela di pen ke lan so thali lang aprang video ta dolang mane ka selam ke cheng ko a video koson ka selam ben si koson si ke medima lai chini don de pen ke copy hormo ki pidon si copyright ke cho chei ma lai hormo chini don de da jok pen ke abana vlog so bang ke penang an ke copyright cho de lo amat si halai a video ta ke delete nang lang do lang athema copyright ke cho tang video ke delete la pup si ma thalo pen ke la pulo la so video ke break kali vlogs pubang ke paklang hoilo non ajo jo baji krei si ne baji ke ba por si dolang pen non la so video record bang ke la lo je nili ako online mate youtube long video nang post hoipo mate video ka upload ako pang cheng pon hoipo pen nili sining ma do la so channel long munit mane mate itum kache tong amane do ke pupelang ni sitame pijo pen ke dopo non ke bang pharo plira bang trokera ini ne kone sidolang but prabjin pen nang suri si hini doanta pleng bombo basining chethela pen nang litum lo nang cheral do nang wa athema ne like la future la nang litum nang share video non nang wa che thang video non me thang karbi yan pura chijin sora de lima la bangke pen la so video bangke ka pre kali lo ahok lo nili damtang ana video ka edit nang lang ta do lang pen halai ke full vlogs bangke edit lo pusi mathalo penon ke bangji non durga puja do pen durga puja hot mate karbi cultural society mate chengbong lang si bok lam long me padupon ji mate karbi rong aje di jutang jubat alam chethan ponji doji lai ladak tani tum humri dampo mate nilita ladak humri don ikpo pen ke laso prang tarik ini ke pangcheng po reception ladak pen ke tarik ke thamar di bangke nitum jirikindeng dinner waterfall langdami aprang school classmate tum pen la si hala so pen ke video thek ponloi ponang itu si non ke mangji video kelang dunji pan mate nili video ka upload pen nang itu notification ke tong japan channel bang subscribe rabi kaudon la pen la ala non nili nampak lang poni video jong si nang vid tuma don han paklang tung plong te a video nang share pinon la so video ke pansik tot pon kokbo kardom do me thak me pen ajo ke me kardom de nai tum ke adap silang po mane si adap ke me kardom de